everyone, and welcome to Drama 2026, the channel where laughter is always cooking, gossip is always walking around the neighborhood, and every little problem can suddenly become a very big and very funny drama. Here, you will meet and many colorful characters who bring the warm, playful, and unforgettable Ilocano spirit of the Philippines into every story. From silly misunderstandings to everyday family trouble, from funny neighbors to unexpected life lessons, this channel is full of humor, heart, and the kind of stories that feel close to home. So get comfortable, relax, smile with us, and now come and listen to the story. Pedraw, lakay. Napintas da ito yung pagbalinon ta agarahean niya. Wow. Ito nga, isang wanan ti balay ta. Garahe? Wen, garahe. Apay, di mo amo ti garahe. Diyay ngay pangiparadaan, itilugan. Wala. Amok ti garahe. Ang pangusaram nga ti garahe, kaawa mo ilugam mau. Ay, kaadan to ah. May mayat no maaddaantan iti garahe. Tapno sumaruno tilugan. Kita man ni tata rito, gimatang iti kalso. O, kabigatan na, nangabak iti lugan. Nairangran na la siguro mo't Ay, basta aramid to agarahi da ito, ilakay. Ta sigurado, addan to sumangpet alugan ta. Anya? Anya nga pati pamay at iti garahi ay. Kasano nga tati kalawa na. Ay, apo, itayak pa yamang pampanunot no kasano ti pamayak. Jak maplano ana imbay. Sakay jak man makaturugan. Ay, naimutin awa ti kasta. Ay. Oy, Pedro, agreeing ka man. Pedro! Agreeing ka man. Payaya bakit? Agreeing ka? Nada kadwa ka sana makaturo. Anya kamot time. Nakatagtagari ka. Amo mamat maturog ti tao, ringin na. Sao kamot asaw? Sapay isabsabay mo, tagkuti-kuti. Ay, apo. Masurunak nga rod. Kanagi, mas titurog mon. Idinto ta siya. Katadaak pa ila dito ya, sana nakaturaw. Kahit, basol ko nga raw, no di ka makaturaw. Okay, namin gusto yan. Activate bang sus? Uray, ano talaga, ajak maalat ituturugak. Masurunak. Diyan mo kang ka, Aprusam man to'y ulo. Tapno makaturugak. Kantaan nakman lakay. Apay, ubing kaya? Alamutin Uray, ano talaga sana ka makaturog. Nagkapi ka man siguro itay, Kauwan That's good. Takapimot nga rutiagas ti bambanog. Isung lagayam, Siyak tupay. Nagkapiyak iti malam. Kaya marigatan ako na maturog iti rabi. Bawasam ti panagkapkapaim. Aho, pat jumot dayta. Aglaladutak no jak agkape. Pamigsak dayta. Iswa di naklapdan nga agkape. Pedro, Nagi masayang ti agkape. Nagi mas ti panagayos na iti karabukog ko. Hey, kapkapi ka manayin. Kakapkapim la itay. Nga magkapkapi ka manayin. Ay, inoras sa mo. Ngagkapi ka. Ay na, bye-bye anak ka de. Tada ito'y laang matilibangak. Ako nada. Aw, nalabas mo. Day ta pa nagkapay. Inoras ngagkapi ka, Intong kwan, di ka man makaturugay. Ay na, di mo man pabasulon to'y kape. Tawan mo't pakainaigan na iti dayta. May sa day ta rasawnin ka. Gusto mo ko mati mamidlo. Wano mamidlo pa nagkapim iti may sangal daw. Saan nga inuras? Tanyat kay kayat mo nga inumat. Kape, wano arak. Nay, nagadayo mo tasong ba, man? Basta sungbatam ti saludsud ko, Pedro. Anyat kay kayat mo. Agkapiak iti diretso, wano agbarte kaklaangan. Sungbat! Awang kadagita. Tibi na,
Adda nila kay mo. Ay, awan Inga. Napan nagtrabaho. Apay ka de. Kaya't na nga ta akong trataan, jay ipaaramid ko agarahi, may. Kaano nga dawayana. Ilupas dala ka nun jar. Aramidan da ako sinatibus na. Malpas da siguro itangal daw day jay. Kaya na nga tati agaramid iti garahe. Ay, kakayat na Inga. Kano di na kayat ti mabakbakan ti day jay nga asawak. Ti kayat na kadiritso ti trabaho na tapno diritso mo ti panagswildo na. Ay, pakibagamtuman nga rod kinkwana niya. Paaramid kami iti garahe. Adan sa kalugan nyo na Inga. Ay, wal! Adantaw, Divina. Umadanin. Gumatangak taw. Lakay. Kita man no pagpatinggaan ti paaramid kaw agarahe. It's snowing a lot. Apay, ayang agpaaramid ka iti garahay. Kawa mo ilugan mo nga garahay. Kit adanto Sumarunong to tilugan. right Oh, now. pangalam ko mga This iti is a bit gatang too mau. much. Kita niya't amo nga no adanto pa nga bakak. Ay na. Ho! Agtagtagainip kan sa Inga. Kurang ngamin nakanayon ti turog mau. Iso akasta ti bagbagam. Ay na, di mula mo alakay. Ha, ang mga numaklaat kan tulatan, no adda maigarahe alugan dito. Reading or not? Kita man ni Tata Rito, gimatang iti kalso tilugan. Pagamuan, addan lugan na. Nairanran nala siguro ah. Ay, basta agparparik na kanyak lakay. Maaddaan tanto itilugan. Iso nga agparami dak iti garahe. Nay, ay na-extensionan mo ito'y sangot ti balayon, anak ka. Puntatang, pina-extensyonan di manugang yaw. Na, adamo nakasurat agarahe dito'y sangwanan. No, kasta, And then what? garahe yun dahi tao'y. That way. Dakamo ko ni Inga. Okay. Mabagbag titsan. Ha, apay aya. Kasano ngay may? Nagparamid iti garahay. Awam mo ilugan na. No gumatang klungay. Kanya igatang na ngay. Uray bike la ko mga igarahay. Sana makagatang. Anya? Sa nagpaaramid iti garahe. Amo ah. Mabagbag titsan di manugang yaw. Agragaw tamadan iti garahay. Nga uray awam mo ilugan na. Haw? Masuro na. Nakaturog manen ni Pedro. Apaw, nakaada yun iti tagtagain ito. Ano siya? Diyak pa'y lang makatulog. Ay, po. Pampanunod ngamin, no anya ti pamayak amaadaan iti lugar. What happened? There's no trash can. People just throwing trash here? Nagpaarami dak pa yun. Oh my god. We gotta fix that. Awan mo't sumangbay alukan. That's so bad. Mabay nga ni Tata Rita. Kalso No ti mo way, na yo. inala na. Pagamuanta, adamot lugan na. What's going Siyak on? ngayon ata. Oh, is it pad thai? Pedro. Agreeing ka man? Pedro! Apay aya. Diyak makaturog na kayo. Alaunan iti parbangon ng diyak mo't lang makaturogan. Apay nga ro taringin na ngay. Agaramid kan tuman iti kalso tilugan. Anya? Ay unay kamatay? Ay talakal so tiririing mo kanya. Wen ko namon sa paum to ti agreeing inton bigat. Tagaramid ka iti kalso. Anya? Wine. Maturog tangarudain. Disturbo kay ti pan naturog Inga. Ala. Pagka nakita dito'y asyap dito'y online. Apaw. Ado maggayam ti second hand alugan to'y. Why? Adro tinalalaka dito'y. Ala. Ay. Apay nga italaan nakitak dito'y. Scroll ko man. Tamang kita ang itigat tangok. Ay, wan. Uray tayo nalakalaan. Basta makuna nga dalugan ko. Hello, sir. Hello? Ay,
Sir, siya tay buyer tilugan mo. Apay, awan tawar nan, sir. Last price day dyan, ma'am. Nalaka day dyan. Siyak lang tikas dyan, ti presyo na. Aya? Sige man nga rod, sir. Umay kung to kitaan man. Kaano, madam? Itan, sir. Nagpintas gaya ma talaga, San laang nga iti picture? Talaga napintas, ma'am. Tanaiwanan na naimbag day, ha? Oh, it is drive mo, Ay, kwa. Jak pa'y amo ti agmaneho, sir. Ang agsursurak to. Ha? Kasaya. Kasano nga ro, damayawid mo nga itilugan, ma'am. Ay, mga yabak to iti driver, sir. Jak pa'y mo't alain ita, awan pa'y mo't tay kwarta. Ay, kunak no alayan nyo itan, ma'am. Sa pa'y rush ti panangilakok. Ang mga numagatang ti sa bali. Ay na, isaan, sir? Di mo itid, ay ti sa balay. Siyak ti manggatang. Di yung nga ron ibaybayag, ma'am. Tanong maunaan kayo. Ay, sus, sayang. Ay, wan, sir. Di ka madanagan. Tagsubli ak adagaws. Okay, ma'am. Angam no maunaan kayo. Pasensya. Iso, di yung ibaybayag, ha? Tagapuan, Pedro. Napangkuman impastor tayo nuang. Nangipastoram nga ang mga numapukaw. Sa payado itan dagiti mangagab itinuang. Anya amang ngagam asasawa may. Awam mo agtatakaw itinuang dito lugar tayo. No iti sa bali ang lugar ka, adaw. Ngam no dito lugar tayo. Awan? Ay kanyat among nga ang mga dumanundan dito lugar tayo. Amom laeng aya. Saan? Danag mo na yan. Sana basta makastrek dagita at tao dito lugar tayo. Tanaalir to dagiti barangay tanod tayo. Tata, paggatgatangan nyo kadagito'y karne ngay laklako yung. Hadas okay kapag gatgatangak. Balasang ka. Hapay ka, day. Amang ano kaya ti gumatang itinwang. Hay, adupay tilakok akarnit nuang. Tay kumababaw iti kasapolak. Tapasik ti tarakan tay suki kaon. Nuang jay lakok, tata. Alan gatangan yon. Uray ilaklakak basay. Nalukmag day jay, tata. Ay, sa dino ti lugar yo aya. Ta inakitaan. Ay, kwa. Saan kayo na nga may ijay lugar mi? Ta mabandog kayo laeng. Syaklat tan ti mangyag ditoy. Angam, napartin nuyag ko ditoy. Malama ka mo ka. Ay, iperkilo tanto nga rodaan. Angam, adam mo yaw nga agparparti ditoy, tata. Ada, di ka anak ak. Pumaparti na jay. Iba kayo man nga ron tatang danak. Ikuyog ko kumanga agaway. Madapay may trabaho na. Malim tao no madismiss iti trabaho na. Ay, kat urayo ko na, tata. May mayat no rabi eh. Ay, ayos laang, uray marabyan kami nga agparte. Ay, naimbag ta sa lagtad ta. Tano saan? Oh, narigat nga partian no, nasipngat. Ala, saan na bale? Taad dato'y plus light ko, ading ko. Di ka madanagan. Nayunak to, ti kwartam nga itid ko. Ala, agawa ang marti agparte. Tapno makabiyahe tamot la ita. Sukatam nga rodya krodyok niya. Ay, wala, di ka madanagan. Siyak, ti makaamo, ading ko. Nagagapong ngay. Apay nga itakala sumangpay. Anya nga italaan. Nagiddaak di ta salas, tadyak makaturog. Ang mga madisturbo ka. So, jak nakikaidakin ka. Anya? Sige. Tagdi ko sa kun. Ada pa panak. Ni, aldawan. Ang mga numaladawa. Ay, sus. Imbagtay may kayo adagos, ma'am. Ada mga laala itila ko kalugan. Imbagak, ginatang yon. Aya? Ay na, imbagta di mo intod. Ay, sige. Itid konti bayad ko, sir. Sige, madam. Okay. Yawid yung tilugan ita. Ay, kauna. Ang urayak pa, itay kasinsin ko amang i-drive. Dinto mo amo nila kay ko, tagmaniho.
Sige nga rod, ma'am. Uray panawan kayong nga rod na niya. Tani, agbiyahe akpay. Ay, panawam to'y balay mo, sir. Saan ko abalay dito, ma'am? Nagabangakla dito eh. Ay, kasta aya. Sige nga raw. Agtugawak ton di taong nagtikutse. Pangururayak kun ni insan ko. Aday ta. Naiparada ko dito'y garahe nito'y kinatang ko ang lugar. Anya I am nga. filming like Diada mo lang nakaparada lugan dito'y. day of my life as a content creator in Korea. Something like that. Ha? Mapupuka mo tayo, ma? Anya? Easier Ay, to sus! share. Okay. Nukunak tumot nga minkin ka. Asaan atila pangipaspasturam. I just woke up Taadun ti agtatakaw ita. O anya ngay. with my music video. Sigurado tinakaw danday jay. Ay, nakireport iti barangay. Tagpatulong nga agsapaw. Ay nasaanan. Ano tinakaw daday jay? Sigurado a pinartidan. I don't know where it got Tugot na aya pati jay talina. today. Adamot ti talina. Kinsa mo anapugsat. Madlaw anay gagara anay kat ti talina. Na. I developed Kaya my ta sa wenday ta, tinakaw da. Saan na nakabulos lakay? Yeah, Anya? because of the posture. Kasano day to yung ngay? Anya pagarado ko ngay. Hay, pag nakmam day ta, tinaktumot nga mindengdenggen. Ay, ha? Living Akin lugan ti nakaparada dito. in your real. Tiyak pa'y napansinan. Gapo iti danag ka. Ay, Oh, yeah. I forgot lugan about taray it. talakay. Iso adi ka unay masayangan itinwang. Tauray napukaw ta tinwang. Live stream. Adamot sukat na lugan. Nangalamay dita. Ay, kwan, napangabakak, lakay. Nangabakak ngamin iti raffle draw. Anya? Wun, iso nga, agsuro kan nga agbaneho, lakay. Tapno mausartan to'y lugan ta. That might be included in my Instagram reel. Ay, awan na talaga ba kahit? Sinurosor mintintiro a barangay. Ngam di mi nakita tayo nuwang ta. Pinarti dalakit binday jay. Do you think So, I abay-bay can amon. after that Umay ka man kit di. Tay andar mo tilugan, tane. Jakmut ammo atulbukan. Mayat ka nung ngamin, no kanayon amay andar tilugan. Nang runa, no saan amaw usar. Malala. Alam nga rob ti susay. appearance fee. Eh, madimay. Well, Di magantar. Oho? Samot ammo. Imposible Kita ana imbag. Ang mga nubaliktad mo pa sunsay. Saan? Jak amo ti kalikuto dita. I'm the famous one. Ning kaya ban din sa maw. Tayo sa timang paandar. Mabiit laang nga road. Ipanmi ka no, ijay repair shop tilugan, lakay, kung naninsan ko. Adan sa kan problema. Yeah, and I find Kaipan nyo out ah. that, Nya mo dahita. real. Di pa ilan naus-usar. Ni madapalyanan. Oh, yeah. Sumurot ka. Sana yung tadapapanak. Okay, then Inak bumulod itinwang apagaradaw. Tanay, panagtatalon manay. Ay naku ko. Ay, jak kumakayatag sa ungam na saysaya at numamuam daytoy. Ha? Anya dahita di bina? So I didn't Ay do my naku ko. makeup today. Nakita mi kan nila kay ko di Their narami di foundation. asawam. Jay ko na mamapukpukaw Yeah, anong yo. Isuda tinang parte. Anya? At dakadwa na lalaki. Ay. Narabyan kami ngamin kanila kay ko ije umamay. Kat nalabasan may day din ang ipasturam itinwang mo. Anya? Ay naaday din siya may. Iso ang naturudak nga agsaw ko. In video nila kay ko. Iso na lang ta medyo nasipngot. Nga makita ti rupa da. Ang pangaasim di mo ibagbagakin ni bakit mo asyak tinakaamuam ko ko. Ti awanan pa na babae? Well, I'm not Sige. Di ka madanagan di bina. Tamapat ganti kaya mau. But is this still considered to be Ay, realistic? isumot ti umaw-awa kain. I would, but Singaw! I would miss Oo. Oh my God, dito yung hospital. Nadisgrasya kami. Nawa na ni Preno tilugan ta. Anya? Ay,
Naimbag ta sa nagrabay tinapagtang yung agkasinsain. Wala, ta saan unay pasalog jay dalan. Kan indong parna dagos tilugan iti pader. Ala, agawam tagpaimbag, tadabasol mo kanyag. Ah, basol ko ka. Nangipanam iti karni nuang ta. Anya ka din dahi tangay pagbagam. Di naman pagpungtutan, tagburburak ti darakeng ka, ingka. Asino di kadwam, nagtakaw iti nuang. Lalakim ka day, Saan? Wala mo dito. Kada video ang mga ipanagna, kada kayo tinangtakaw iti nuang ta. Lalakim di kadwam. Ibagam tagpaisaw, nay. Saan ko lalaki dahi jay? Tinangdanak laang nga nagparte. Kan, di mon sa pulan tinaglakwak iti dahi jay. Isuting gatang ko itilugan ta. Ay, unay kaningga. Di ka lang pampanunot. Kunam ana pangabakam dayay. Ngam sa magayam. Sorry, lakay. Kunak nga isublik di lugan. Tabulok mo't gayam. Nagadutim, pagada ama repair. Kat nagngina, ti may bayad. Iso nga, inyawid milatan. Kat jay matan, tinapasamak. Day tati magganap ti kinagraraman mau. Nagbaling ka pa yung ulbuday nga po iti dayta. Di, sorry. Pakawanan na kumalakay. Pagbabawyak tinaramid ko. Hindi na ka di gurguraan na. Sorry talaga. Hala, agawa, tagpaimbag. Tay sublikan kadananang kintatang mau. Ay, saan kumamot akas ta at ibagbagam, kuko? Ay, pangasim! Kasyan na Kunak no paypayswan nila kay ko timbagana nga isubli na kon kadagiti dadakkel ko ngam saan tanasyan metla ang kanya. Mababainak gapoy ti naramid ko. Iso nagtalina kiti unag ti balay mi iti sumagmamano a bulan. Kat idi na imbaganak, impakita kiti asawak ti panagbabawik, babaan ti panangasikaso ka na imbag kankwana, kan ti panang tulong ko kankwana iti trabaho. Alakastan, ti pagayam mo, Inga. RJ anak ka, ingkaman kitaan ni Uncle mo a Basilio ijay balay ni Tatam Amulaw. Kasangay nga mintay anak na, kat inawis na ni ulitag mo itay. Apay ayan na nang. Ay na, inawagan nak ni Duna kasinsin mo. Tanalabsan na kano ni Uncle mo nga agsalsala ijay. Nakaro kano ti barteknan. Sapay kumarit-karit kano. Anya? Unayan niya, Uncle. Saan kano nga agpaanawa? Naimbag kumaano kabailan ni Duna ayawid ni Uncle mo. Saan mo't nga road? Sapay adun sa tisangay ilida ijay. Un nga road kasano no makurso na daan da. Kat amangan no anya pa'y ti maaramid da kankwan Alangarod na nang tadagasak ni Insan Rolly. Dua kami amang yawid ka ni Uncle. Ang in-enjoy pala. Apay kaya sinukundang matan manang kuwana. Ay na kita manday talang ang Basilio. Yeah. Di ka pa'y makatakdiran iti limpyo. Agtukulan tatumang mo gapot na karo abartek mo. Agawin na. Maturog kan dito'y balay. Inton bigatan ti panagawid mo di kalapaw mo. Awan mangitulod kan ka. Naturugan di ka anakam. Ang subliak nga rin ijay. Balay ti kumpare ka. Di da kakayat ijayan. Takid-kid dayang mo kano ti asawa di kumparay. Sapay kuldi tumpay kanon. Nagpintas nga rin. Kurso na anak na niya bakit. Mabalo ni pare mo lang. Arma ka na akos na niya. Nagbayag mo kami na mabalo sa asawa na. Amangan no sikat ti umuna ama ustel iti kastangar aramidam Basilio. Araklatan tilinaon ta tiyan mo. Kandi ka lagbain. Pati jay asawa ti kumpare armaam. Inunaan nagtumad ngamin iti na dya pare mo lang. Siya kumati asawa ni Perla ita. Maturog kakit din.
Tilalablabidem. Kaslajak mo nakita ni Basilio ije kalapaw na, Juana. Di na nabailan tinagaway, ta permiti bartek na manang. Naturog ijay balay. Ni RJ nga ruden tinapan nang ipastor iti dingwen na. Ta inununa na mo ngamin tinapan na ginom. Ay, kaano nga tangag balbaliw day jaka besat ta, Juana. Sipod pa'y iday kastan ta aramid na. Imbag ano saan pa'y anarunot jay barana. Ngarod Ay, ti pagdandanagak. No makatumpungay iti mangkurso na dakon kwa na. Sapay umanarem no kasjay anakainom. How are you? Ita alakayan sa kundi aram. Hindi pa'y laku makabambanwagan na Asino pa'y matimayat kang kwa na ngay. Mamartek lang arudan, agkuribut-but pa yan. Nakulbutan! Yeah, that's Nanang! crazy. Nanang! You think about it. Mapay duna! Ni Uncle Basilio, linuguban da kano ijay tersena ni Tonet. Karit kano ngamin akarit. Anya! Apay, naginuman na naya! Ay na nabarbartek manin nakarit kano, tilakarkaritan na. Talaga makasarsarak na dyan ang uncle mo. Naimbag kumaano isulang ti maperwisyo iti kastang araramidin na. Uray da tayo matakakabagyan na may ramraman. Imbag ata da na nga nawa. Tano saan, ang mga nuan yan tinapasamak kini Uncle. Aray ko. Jakbat may mulagat tanda ka ti matak. Aray ko. Anya nga may tinararamid yung aya, Uncle. Ay na, imbag tayo may ka RJ. Tano saan, ang mga nuan yan tinapasamak kan ni uncle mo. Sapay nagrigat nga anawaan dagiti nang lugob kan kwa na. Ti matak. Itay pa'y lang amin nga ibagbagak nga agawi ng uncle mo. Ngam dinak madangdanggan. Pasensyakan manang Tonet. Unay mo't ngamin niya ang kulan aya. Pati to'y subil ko. Timbak ko sa matan. 5 anak sapa yan. Tumakder kayo dito ng kal. Agawid tayo. Diyak kabalan. Ubanak Anya? Ala RJ, yawid mo na uncle mo. Tama nga nagsubli na kita ng lugob kan kwa na. Narigatan. Saan samutan arimrimwar ni Uncle mo, RJ? Wanar na na. Diyak mo't kan makikita yung gestor na gininom. Ne, itaman pa ni Uncle mo day jay Ala, ingkalukatan tiri daw anak ko. Wana na. Nay, apa yan? Anyat napasamakan ka, Basilio. Maulawag. Watayaksan. Ala, pumuspusyaw kayo mo tinangkan. Lagsagit na tiyan ko. Kakapsutak. Matayak sa mo manang Juana. Archie ka arakan. Ay, Mapugsat sa matan di angas ko. Di yu itulog Uncle. Nanang, itaray tayo di ospital ni Uncle. Sabalin kilangan na. sige anak ko. Tanyati ko na tay doktor nga, Juana. Matay ka din ni ading ta, Basilio. Saan pa'y siguro manang? Ngam no itultuloy na latat aginom. Talaga nga ipanan. But when I was 1 year old, like 11 months or 12 months, Nasayahan mo tan nakaringkan. Kumusta tirik na mo ngay? Langit apparently my ka mom din told me to'y that ayan ko our manang. Puraw mo't amin na makisak. Apay, sigurado kaya alang iti papanam no matay ka. Gapo iti kaaarak mo. Umadanin ti apit mo. Agasam, di ka pa yun mangmangan. Tapuro arak latan ti linaon tabuksit mo. Kasano adi ka agsakit ngay. Manang, no bilang matayak, na kayon ti makaamoy ibang kagkuhan. Dapay doa kalding ko. I don't mean that way. Sagkay sa kayo My jayan. my friend's baby Kasano nga tatay nuwang can't ko. walk, Ang may Yeah. samat tayo jay. but it's
Paggunwaan yun tulatan ano kwa. 11. Ay, saan ka pa yamatay, Basilio? Ila ko tayo kay didagi dingwan mo tay iso ti pagbayad dito 12 ospital. months old. Uray jinwang laeng, agbatin jay dua akaldeng. At my Pi 1 man year matay birthday nuwang party. kau. Mano at tawa na nagkadkaduha kami. Ita, mailakon. Kanya nga rod ngay. Basol mo matlaeng nga. Really, really proud. Awan ko mati paggasto sa mitano sana natangkan ti ulaw. Uncle, So yes, sino I just dagi din wanted to naggapo say dito wardyo? I Duamat was alalaki smart dagi jay. to- Bangas kasaba dagi jay kaanakan. Ha? Kasta aya? Ano, tinamiris ko abindot ko. Gapo itinangag ko Well, kanakwada. They're actually calling me auntie. Apa ba na makarwarak dito yung ospital? Ang balbaliw ako. Ija akong tiarak. Tapno umatintog pati biyag ko. Katrugyak matan tiag biyag analintag. Wow! Nagsayatan lo kasta, Uncle. Nagmayatan na denggan na kita ngay bagbagayaw. See, Ma, Mayat man, tadan ay sarong dito yan ang lawlawag iti panunot yaw. something like Wan kaanakan, do you want nangibati da pa yung arun iti Biblia. But like, Tapno say, anda ka no basbasaag. but like actually Kat they agyaman mimic nak their iti baby's voice and apo. like their baby's Gapo voice iti and may they say, kadwa abiyag ngayon pa ay nakanyak. Sing please, auntie. Arjay, anak ko. Madmadlaw mo ka di mo ilaang ti madmadlaw ko. Nga anya nanam. Manipod idinakarwar ni Uncle mo a Basilio ija ospital. Saanin nga agin inom. Saanin amap mapan ija istor ni Tonet. Ijay bangkag na laengen ti ayan na. Saan lang nga dayta nanam? Tanukas jay a Domingo. Yes. Saanan nga di ayan da tatamulo ti papanan na. 1 year old. Yes. Ija simbaan ti papanan na. Wait, what? Aya, 0 ay year nagsaya old. at 0 year no old, kasta. it's just a- Talaga nga rod ang nagbalbaliwon ni Uncle mo, anak ko. Nasaya at man ta nagranata dito'y balay ni Manang Juana, Manang Uling. Ni Dona ngay nga anak mau. Napan ni Jay Sintro, inawis dagiti gagayam na. Kat ni J.R. ngay mo't Manang Juana. Ayan na. Remormet laeng sinarak na dagitay barkada na. Ay, may mayat ko man no at da RJ kan Dona. Tapno mangagandamot dagiti ibinglay ko asasa o ti apo. When you were Ha? born, Mga barwanan tayon, Manang. Idyan tayo nang itindakas nga aramid tayo iti kalabas. Kan pakawanan tayo kumamad nang itinakabasol ka na tayo. Kan di tayo agimula iti sakit tinakam iti tungkal maysa. right? Nay, anya dagitan ngay bagbagam kabagis. Aggurigon kan samat. Ay, wana, agam ang mga usamat ti kabusata. Ay na, denggumlatan no anya ti ibagana Manang Uling. Panagkunak, nagbalbaliwon anamin pinsan ti kapsata. Aya, Ala, agkidem kayo adwa Manang Uling kan Manang Juana. nay, apay ngaya pagkidemenda ka may kabagis. Basta agkidem kayo, tay kararagan kayo. Alan! Ne, apay asinurot nak dito'y kusina Manang Uling. Asino pa'y ngay ti kaskasabaan ni Basilio ijay salas. Pinanawam mo't ijayon. Kasanaw, di ka malaw may ijayan. Di ka magsubli di salasan. Nagsakitan ti patong ko nakatugaw iti nabayag. Di mo lagsardeng ti kabsatan nga agsasaw. Which is mama. Jak pa'y nakaluto iti balay. Ayan nga tayo merienda ko na mga isaganam. Awan, kun kunak laeng dayjay, tani matuo ka na kun anak katugaw. Makapaikawa mo't dita kabsat ta kabagais. Mga kasabamot tan. Kasla jak patyan. Ay na, saan man atila ibagbagamanang. Manang Juana,
Ne, agay ayabon. Ay, si kalaangan timapan. Agawid akong tanawang panaluto di balay. Magna akong diti kusina. Makamukan namang sango kang kwana. Dinakpanawan amanang manang uling. Ne, di kay pemot nakaluto na na. Anyat inarami jo aya. Ay, di ako nasango tinagluto anak ko. Tani, nagbayag anangas kasaban ni Uncle mo a Basilio itay. Mabainak met amang panaw latan ken kuana. Tamangan nuan niya ti panunutan na. Isu nga agluto akpay laeng Ne. Talaga ka di anak balbaliwan niya, Uncle. Unsa Makapaikawa mo't niya, Uncle. Angam kindi, maragsakan na, tanag balbaliwan. Una, nasaysaya atin ti kastangar aramiden na. Ngam ti agbarbartek ken aggulgulo. Wala na. Mailiklik pa, iti mabali na pakaisagmakan na. Ne, papanan nyo, Uncle. Inak man, agkasabay niya balay na kumparik amulo ka anakan. Adun sa ti bisita da ita, Uncle. Tada okasyon ijay. Ay, kat mayat kat di tapno ado ti kasabaak. Sapay ado tinabartek ijay, Uncle. Pasig adayo dagijay nabartek asa nga ilida. Sana balay, mayat kat di, tapno makasabaan da, kat agbalbaliw dan. Baliwan yun tulaangan timapan ijay, Uncle. Di nakisuro. Nadakkel ti panangisakit ko kadagay at tao, do na. Jak kayat nga agnanayon ti panagbasol da. Masapol nga agbalbaliw dan. Da kayo nga agiinom, idyan yon ti kasta nga aramid yo. Ken adaman agtatakaw ditoy, agbalbaliw kan. Idyamon ti panagtakaw tadakas na ita. Ken adaman babairo ditoy, agbalbaliw kan. May salaeng ti ayatem. Dakas ti ado ti babae na. Ken adatismusa ditoy. Aday talamang padpadakas, iti pada na at tao ti amuna nga aramidan. Isardeng mon, ti kasta nga aramid mo, no di mo kayat ti madusa. Amok, amanagdakdakas ka, sika. Iso nga umasinag ka nito'y, ta ikararagan ka. Apay, babairo ka? Agtatakaw ka? Hold upper ka? Amok ti ibagbagak. Amok ka managbasol kayo, da kayo nga gininom. Agbalbaliw kayon. Agbalbaliw kayon. Madi ti kasta nga aramid yo. Sana, di na kabilin. Maasi kayo kanya. Nanang, imawag ni Insan Dona. Intay ka no kitaan niya Uncle Basilio, iji balay da tatamulo. Apay, anyamanan tinapasamakin ni Uncle mo, anak ko. Linuguban da ka no. Tapasig a pamasagid da kiti ikas kasabana. Kat pasig pa yan abartek da gijay kas kasabaan na. Anya, ay sus, mapantangarudan, anak ko. Apay ngamin nga ijay pa iti pinili yu akasabaan, Uncle. Kat nabartek da amin ijay. Apay nga taaya. Yakon ammo no anya ti paglugarak. No aginumak, may sagmakak. Itata nagbalbaliw akon. Kastimot lata. Unay matan na di apanlubok iti biyag ko aya. Ala, sana bale, tanayuman tayon kada kapitan ti amin. Awan lata ti karbengan dagiyay atat tao amang lugob kini Uncle mo, Arjay. Sa bagay mo't kati isumliksan pa sigod na bisyo. Ay ni saan kabagis? Kakaiso na nagbalbaliw kan.
Apay ngaya kastoy. Ang balbaliwak man kan saan. May sagmakak matlata. Panubok la siguro day taken kakabagis. Iso adi ka kumamaupupay. Pangaasim tadi mo sublyan dagiti bisyo. I think he doesn't Ay understand na. that, like, I'm Wen very manang young, still, I don't pulo have na a ita. man, and, like, Panubok la siguro na ito oy. Siyat bao, pare Basilio. Kay Suna, naitaka lang manay na simbango ka na kamay. Ay, jak kayaten ti aginom paray. Dadaulan ti arak ti bagi tayaw. Usaran tay kuma ti bagi tayaw pare ti pagayatan ti apo. Anday ta ka manay. Ti lalablabi naman paray. Makaisa makatalagakin kan. Lakay kan pare. Agpada talakay. Dandanin ti panangipulang ta iti biyag ta. It's okay. Isong agbalbaliw kameten nakas kanyak. Me, it's okay. Tuladan nak pare. Nanang, iso ni Melanie. Nobyak. Naimba nga orasyon, nana. Kastamot, balasan ko. Maturog diti balay ni Melanie, nanang. Ay katun awan mo't mangipari tanak ko. O kasta, adan nobyam. Wanang kal. Ay, She doesn't have a inyat planom. Ikasaramon, tinobyam. Wan ko maangkal. Ngam awan pa'y mo't magastos. doesn't matter to her. Sa inyawin mo diti balayaw. Impasyar ko lang, angkal. Maturog diti balay. Anya, lukas na nga ron. Di kay agkaida. Ha? Apay ngay, angkal, kat nobyak mo tan. Uray pa'y. Basol no agkaida kayo, adi kay pa'y nagkasar. Ha? Saan na natangkan ti ulo, Marjay? Denggan na, tapno saan ka nga agbasol. Manang Juana, di mo itulok nga agkaida da RJ kan tinobya na. Kabasol na ita. Agkasarda pa'y nga umuna saan to agkaida. Ha? Apay, di mo amo abasol ti kasta, manang. Ay kwa. Makimisa kamot ngamin. Kanagbasa ka iti Biblia. Tapno ado ti masurom. No agpilit da nga agkaida. Nasaysaya at lapagawida mo dyan nobya na. Bakit iniwan mo ako? Nasasaktan ako, oh baby. Ura, anyamot na ita akan kanta mo. Ah? Apay ka di, uncle? World resong na ita. Nainlubungan na kanta. Saan man nakasta ti kan kanta? Saan nakakasta? Uncle? Maminsan pa ya mangag kung agkanta kay tinainlubungan, makangag ka kanyak. Ah? Makimisa kayo mo't ngamin. Tapno maamuan nyo lang itirumbang kan saan. Ala, agsagana ka, tadagasin ka intun Domingaw. Intay makimisa. Anya, nakasagana kayon. Intay makimisan, manang uling, manang Juana. Wan, Basilio, mapantayo nga rudan. Ayan, nagitaan na yung ay. Kanila kay mao, manang uling. Nasakit ti sa kanila kay ko. Sana makapagna. Kanido na mat, nagpasintraw. Ni RJ mo't adda na panan na. Adda kanulakad da iti girlfriend na. Iso adda tayo latan atalo ti makimisa. Alang aron. Agam sana kasta ti panagkawas ti babae, manang Juana, manang uling. Nay, anya nga rod ngay. Sigod ba't akas to iti panagkaw-kawas ko? Ti babae, masapol ang nakapalda. Sana kasta ang nakapantalon kayo. I'm not interested in Kano mabalin? Agpalong hair kayo. Di kay agpukpukis. not interested in Ha? having a Ala, yung kay agsukat. Agpalda kayo. Tadi, simbaan di papanan tayo. Yung kay agsukatan. Anyamot na niya, uncle. Nag-OA mo tan.
Amin mutlakit din, pakibiyangan na. Everybody has their own Dilaw na amin at tigtignay mi akakaanakan na. Kasla kamali amin nga aramidan mi. Ala, paspasensyaan yun jay ulitagyo. Makapaunget mo't na maminsan. Ta nalabas mo't ti kinaperpekto na. Pati no agiinom kami, anawa nga anawa. Nagado nga ibagbaga na. Sumanermon. Oh, maybe I Ure ko man, no, di tayo amo tinaglabasan na. Nakarkaro pa ti aramid na idea. Hindi saan pa yan nagbalbaliw. Ala, baybayan yun. May mayatan ti kasjay, ngam ti agpapaanawa. Kakaiso na ang naikat ng tibisyo na. Wala nga nalabas mo ti kina-stricto na. Wala, ada kayo. If it makes them happy, then let them happy. tayo. Oh, kasla ita. Umay manan di ti balay. Nakadunto man na madildilaw nan. Baybayan yun kunakmat. Aw-awatin nyo latan. Panunutin nyo latan apagimbagan nyo dagiti ibagbaga na kada kayo. Tapno saan nga agsakit tinakam nyo, anak ko. Kapoy ti panagbalbaliw ti kabsat ko, ado ti gimura ken kuana. Ta overacting kanono daduma. Nga muray no kasta maragsakannak. Ta ini dyan na dagiti bisyo nakat saanan nga agpapanawa iti barangay mi. Alakastan, tigayam mo, Juana. Ala gagayam, di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, di day darama tayo. Manang! Biyanan! Oy, Ador, agreeing ka. Ador! Oh, here, let's go. Ne, Let's unlock the door. aldam gaya man. Malampayan na. Kita man tait suraon dito'y igit ti kalsada, Ador. Nakausob ka, nakaida dito'y igit ti kalsada. Yes. Nakanganga ka mat maturog. Mangilngilaw tangiwat mau. Anya ngay tait suram. Apay, ayan kuya. Ada ka nga ro dito'y igit ti kalsada. Ala, agawitan. Sabay makatulog apay. Agawid ka, antay jabalay ti pagturugam. Ay, mangibabain ka nga asawa. Ipagnele, si kamot gayam, sumra ka. Adda ka din ni Adora kabagis mo dito'y balayaw. Ne, kat no nagkuyog dakin ni kumpare na idi agsapa. Ah, napanangda ipag? Ay na, napandamanin ijay piyestaan na. Mapandalakit di manin makisugal. Ay, awan man nga rudan Ipaabak naman andyan naglakwan mi ti Irek. Anya, apay, inigaman na ti kwarta aya. Ay, awan nga rod ipag. Di na ba't kayat nga ipaigam ti kwarta kanya? Ay na, awan man nga rudan Sapay kanayon amaabak da di akabagis kaw. Pagayat na mutlat ti makisugsugal nga uray kanayon amaabak. Nagsakit ti ulok ipag. Lakayan di kabsat mo gamawan latat nagbalbaliwan na. Kanayon kumot abagbagaan nga maawan dengdenggan na. Ay na, nasingpot ka ngamin unay ipag. Ungtam ngamin apaem no kasapulan, bareng mangrik na. Ipag. No pampanoy-nuyam akanayawn, agruam, iso nga ikam iti pagnakman na, ipag. Nasaya at tadakan. Ayan tinaglakwan tayo ti Eric Ador. Ay, awanag, narigrig ko. Naipaabak ko iti sugal ko nama. Di ka aglibak. Ijay piyestan tinagapuam saan? Wag, umjak na kisugal. Nagbuyak lang. Ayan tinaglakwam iti Eric kunak. Awan nga raw, nariglag. Asas, Aglablabas ka na, Ador. Umay ka ditoy. Umay ka ditoy, Ruar, surutan nak. amaya, ano talaramitam? Umay ka ditoy, Ruar. Ta ditoy tipagisparingan ta, Ador. Tarasam! Oy, kapapa hindi tangat aramidam Nagpigsapay mo tangiwan mo. Awan, bibiyang kaw!
Uray mangngeg ti sangalubungan ti panagapata. Kastoy ti kayat mo, Ador, ha? Ha? Nabayagan na panahon na nagululi makak. Nasingpetak nga minunay ken ka. Ngam ita, jakon ka bailan. Napunwa na kun, Ador. No di ka pa'y lagbalbalew. Gibusa kun ti amin ko. Ay, sana! Ay, po, nakakitin. Ay, umay ka. Di ta unag ti pagsaritaan ta. Kitain da tang nagiti karuba. Agkari ka nga ron nga agbalbalew kan, Ador. Ano di ka agbalbalew? Puurak ti balay ta. Agyanak iti unag kabayatan ti panang porkoy ti balay ta. Ay, na. Saan man natila ibagbaga? Ala, uwan. Agbalbaliw ako. Agkari akin kan bakay. Promise. Agbalbaliw ako. Idya ko nagiti bisyo. Promise. Ala, Nana Karing. Nakita mi ti panagwala ni Nana Nelly iti kalman. Nagriyaw-riyaw ijay arubayan da. Apaan na ti kabsat yo. Husto lang dayjay nga inaramid na. Bareng mangrik na jay kabsat ka, Beya. Nana, aglablabas nga minaw ti kabsat ka. Gaputan na singpot di asawa na. Agrametan nga agbisbisyo. Lakayon ngem sumanursur paylaeng amapan agbisbisyo. First time ko nakita ni Nana Nelly anagungot iti kasjay. Ay, husto mo't no inaramid na ti kasjay. Tapno agbutang di kapsat kaw. Bareng agbalbaliwaw. Nene, bakit? Adda ko maibagat. Adya day ta, Ador. Kwa, sumurot ako makada parisito. Mapan kami makidaya ijay lugar da bakit na. Ay saan? Agbartag kan agsugal kan tumanan ijay. Ay, awan sugal ijay. Takasaran da ijay. Uray pay. Siguradong agbartag kan tumanan. Di ka mapan. Padasam ti mapan taaga patamanan. Italaeng, mate. Italaeng nga. Kanayunam to pa yan. Basta, di ka mapan, Ador. Ay, nako. Sige nga. Saan mo saan? Unay ka magtinilay. Itay ka pa'y lang adda dito kusina. Ngam di ka pa'y gayam nakalutaw. Pabisina ka. Mabitla day tuyen lakay. Kan kita mamut na giti waram dito kusina. Di mo pa'y dalusan, mate. Wen, dalusak to no madamdamadagita lakay. Ay na, bakit aya? Nagluto ka. Igiddan mo din at ibang dalos kadagiti wara dito kusina. Nang rona dito'y lababo. Nya day tangay. Makapadurmot na kitaan. Ala, wanan, umayan. Dalusak daytan. Sumanao ka man ako nakon. Kanayon ko mat nga ibagat ikastaking ka. Ngam kaslaawan ding gamay. Ala, agawaan! Dali mabisina ka. Maulaw akong itinakaro abisin ko. Nya mo kastoy nga asawan. Ay, agpupuudot manenta saan anapagustuhan. Jak pinalubusan na si Murot iti kumpari na. Ay nya mo dahito alatingan. Nagtangkay. Di mo linuto alimbak. Naluto mo ti ko naklakay. Naluto nga. Nagtangkay nga raw. Unay gamina na. Sakbay nga adawam ti lututwam. Tik apam pay nga umunaman ano naluto. Nagtangkay to karabasang inlaok mo. Day tatarong ti si Daemon ta isot naluknang. Gusto laang matikunak no siyak. Awan pag-gala sa mga kan uray ti inapod. Nakusay. Saan analinay? Gusto laang naluto matikunak. Anya? Naluto nga. Nakusay na eh. Ay, po. Roko da mga milanay pagkiluto ma. Tapno saan ang makusay? Mala, pasensya kan lakay. Ador, kabagis, umayak man. Tumanon ka kabagas. Ay, lalaki din diyang asawa kaya.
Apay, anyaman ti pagpupuduta mo. Apay nga aburido ka mangkit kita di tabadom kabagays. He? Dahil asawa ka. Di na tataribaanin taglaba. Namansyaan mo ito'y bado ko. Ay na, makangagman ka na kaya babae. Ungtak man itakas taunay. Nagbasit mo tin aba, nagtipangungtam kan kwa na kabagays. Ay na, ngudyak ungtan. Agwam na na. Bakitanan, hindi na mo taramidan na. Kita mo ato badong na ay. Namansyaan. Nailaok siguro iti di kulur abado da ita, isoan naman tiyaan. Di nakidiam mo nga, nadandag iti bado ka. Paliwawag na yung asawa. Paliwawang asasawa mo. Kano nagsingpo ni Nelly nga asawa. Paliwawang po ng kiday. Naggagat pa yung asawa. Una na singpay ka nagagat, no di na talimaanin ti trabaho na. Awat serbi na. Ado nga rod ti mga papalkan ka. Tanaulimak ni bakit mo. Saan akas iti daduma dita nga asawa. Ajay laag marmarites ter aramiden da. Kasla ijay ipagtang nga asawa ti kabsat da. Ha? Lawat dayjay anay kamang. Jak kursonada ti ugali na. May mayat ni bakit mo tanaulimak. Nagagat pa'y. Iso adi mo ungungtan ni bakit mo tanasingpet. Man-mano tikas kan kwa ng asawa kabagays. Masurunak nga raw titikas ding style na. Pasig a palpak karamid na kabagis. Nele bakat. Mabalinti sumurap kiniparidan niyo. Income makipesta ijay kabangibang a barangay. Ay saan? Isugal mo man amin a kwarta maon. Inton kwan, maibos tumanan ti kwarta nga igamaw. Italang, bakit? Ay na, basta da piyestaan aggagatal ti sakam. Ti kayat mo, mapan ka amapan. Awan pa'y linanga na mapiyestaan. Iso alading itat, no saan ka apalubusan ita, Ador. Alamat din, bakit? Nagpintas ka pa ikat. Ay, uray anyat ibagbagam. Di nakmartsukan. Basta di kamapan. Padasem ti mapan tagapata. Agtalawak. Panawan ka. Ador lakay. Agninong kan agninang takano iti kasarinton Sabado. Anya! Nakula! The Fred kan Hilda. At iti invitation card. Kita adanagan tadita. Nagkuna nga isurat da tinagan talita. Ha? He! Impakada da pa'y mo't kumangay mo na. Talas todos mo't dagja sa tao. Ha? Naggawan ka nga urbanidad dagja sa tao. Awan babay na. Di ka katagyaman ta inala dataan ng kaninong. No siya, kayat ko. No siya, mandak. Anya, taapay matngay. Ay, gastos lang dahil ta. Siyempre, kapilitan agumatang ka iti regalo. Aramidin damat ang negosyo dahil ta. Rupat kwarta dagita sa tao. He? Unay kan aya. San man nakastat ibagbagam? Saan ba't akapilitan timangtad iti regalo? Ay nakapilitan itan. Tano di ka mangtad. Ada may ibagadakin ka. Ibagada anak kirmet ka. Ay, kat mapantalatan tanalpas mutan anay lista tinagan talakay. Nili bagay. Oray umunakan to nga agawid no madamdaman niya. Anya, taapay. Maudi Ay saan? Agidan ta nga agawid. Agawid tanto numalpas ti pangan ken programa. Sumarunoak magla adagos, bakit? Nakita man nga minin di kumparin nga Agbartag kayo manan. Agawid tan numadamdama. Di ka agbatay, Ador. Ay. Masapol nga istriktuan ka itan. Tanay, lumaklakay kan, ngam di ka pa'y nagbalbalew. Iso nga aganos ka. Nile, agawitan. Ne, di ta pa'y nalpas anangan. Basta agawitan. Ibundaris ko talim masaan, hindi ka tumakda dita.
Apay manan aya. Basta agawitan. Wan, sige. Mabitla ang garo. Garamping at kagidya babaya. Ganatigit ka. Anyat pagkaskas ta am aya ador. Nagalas man ang tibagbagam kanya kon. Di ko alam. Diyak nasiputan, tinaramid mo. Inagkam ni Susi mo. Kan naging narakot kayo. Anya? Ay sus! Anya nga inagkan nga ibagbagam man. Nagbeso-beso kami laan. Ta syempre, italaan nagkita kami manan. Kan, apay-apagimunam dayjay kat bading dayjay. Uray man badeng. Talalaki lat ta dayjay. Ador! Adulat ta dagiti badeng nga gusto ti babae. Kasla ka lagbibisin iti lalaki. Addak lang arudong nga asawam. Nga makiin nagagkapela iti sabali. Sabali ti agag, sabali ti beso-beso. Parehas mas lalay ta. Agasam tay ta. Nagdakat ti rupa yaw. Ila, masurunak ang makalagip. Dumanog aksandang. Ay, ala, no di mo nagustuhan tinakitam, ay pasensya kan. Sorry lakay, saan na maulit. Basol dagida ahilda ken friend. Inalalad ta pay lang amay. Aninong kininang di anak da. Ala, di kan agpabasol. Lipatan mo tinakitam. Ulitag, pasensya ka no nakibeso-beso ak ka ni Susi Mau. Kasla kayat. Kung tumangdangran ko tilaan. Ay, pupudok manan. Amuklatan, di ba kagapo? Basta saan napagbigyan ti asawak iti kayat nagharamidan. Ang pupudutan. Agam, ano sakon? Tinapatag. Sardengan na, dagiti bisyo na. Aray, inta makilas night ija bagatan. Ha? San pa'y aya? Ana itabon dyan na tayo iday? Naipuspaon. Intun bigat titabon. Iso nga inta makilas night ita. Imunan lang iti cardmates ta ija. Ay, kastaya. Sige nga raw. Taagpakada akin di bakit ko? Ay na, di ka nagpakada. Ta sigurado adi nakapalubusan. Ay wala na. Kaano pa ya, pinalubusan na ka? Isungag libas ka. Kaya anya nga iti ibagawan no ipambarko ang papanak pare. O di ipagamapan ka agsibog iti mulam. Ag-overtime ako na kapoy. Sige. Wait. Urayin na itong arudan ija kurbana na pare. Di ka umay ibalhay. Tapno di na ka makita di asawa. Pare. Agawan pare. Oo na pare, tanay na bartek ka matay. Kasalod na mabartek eh. Nagsasawa mo, nagiti kay alam ta. Inabakdan di kwarsak. Agawin tanay, awanan, ti arak. Ay busay. Itulod ka pare. Ay sana pare. Kabalam di gawin na sisak pare. Kabalam ka na? Gawin na. Akot ba? Ipag, saan na nagawid ni Ador Idirabi Madanaga na. Anya, amangan no naturong ijay lamayan. Saan na pa ni Jay Lamayan? Tako na nga ag-overtime nga agsibog iti mula na. Gamdi mat nagawi din. Anya nga agsibog. Kano nakita mi ijay lamayan idirabi ay makisugsugal. Anya, nukasta. Naglibas manan anapan nakisugal. Ingkalakitaan ng ijay ipag. Tamangan no naturong ijay idirabi ay. Wano saan, amangan no agsusugal da pay lang aging gaita. Auntie Nelly! Ho, auntie! Yang kalabaw! Apay ni Uncle Mau! Nakita mi iti sirok kirang tayo, agas asaw. Natin nagkanoy dirabi. Anya, kumustan? Ayan na ngayon. Intaredan iti ospital, tas saan na makapagna, auntie? Bakit? Ewanan. Di ako makapagna. Natukol ka no dito lang. Tisaka ka. Wan, kat masapul ka no ama opera.
Bakit? Pakawanin na ko, ma. That means 13. I got 5 from Jak, stop. amo ti sawagkan ka, Ador. Kasla kayat ko ti agriyaw itinapigsa. Mapanugak laang. Iswasaanan. Hindi nagsinsinaan, ah. Hindi nagpampalawan nila. Kasi kaso nakwan. Tulungan na. Wait. I had 10 from Niling Egypt, asawa. Pagkawanin lang ko, ma. from Sir Dad. Ay, ayatan ka asawa. Kasi, agpalpaliw ako. Kapilitan nga agbalbaliw kan tadi kan makakunail, loko. Papanam nili ba kay? Ada ka sa rijelaod. Inakman makisala. No kaano abing makitan saka makisala? Wen, kaagas ti dudukot. Maburburing ako dito'y balay. Makabanog ti ada pasyente na. Iso nga inak mamut ag relax. Agawid ka nga ron anagos, wan? Depende No maimasak ti makisala. Di uray parbangon kami taon nga agawid. At dadagiti kanem di talamisaan nga abay mo. Gawatem tulat taditan. Pati danom kanagas mo at dadita aminan. Bakit? Napakawan na ka din? Wen, pinakawan kan. Basta di naklapdan iti kayat ko nga aramidan. Takayat ko ti ag-relax. Nakaritak, gapoy tararamidan ta sawak. Ti kanayon na ngay rurwara makikuykuyog kadagiti kukumari na. Gapoy ti daytayng kagumak ti nagimbag. Aging gangay inut matla na kapag naakmanan. Kat apaman na nagimbagak, impakita kiti asawak ti panagbalbaliw ko. Kat sinulnitak dagiti nagkuranga. Kat ita naragsak kami manen, ngagdandan na. Alakastan, ti pagayam mo, Ador. Alagagayam, di taan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam Ador. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Trumpet! Da-da-da! Tambourine! Shake, jingle! Xylophone! Ding-dong! Triangle! Ding pretty! Maracas! Shake, shake, shake! Recorder! Harmonica! Blues music! Ukulele! Tiny guitar! Bongo drums! Slap rhythm! Metronome! Keep beat! Music stand! Read notes! Tuning fork! Pitch! Microphone! Sing la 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 la! Megaphone! A loud voice! Sled! Whee down! Fishing rod! Cast weight! Life jacket! Float sake! A paddle! Rowboat! An anchor! An anchor! Stop boat!
Twinkle, tweet, listen. Stopwatch. Click time. A medal. Winner gold. Trophy. Champion, yay! Yoga mat. Stretch. Dumbbell. Strong muscles. Exercise ball. Bouncy. Resistance band. Stretch. Goggles. See underwater. Swim cap. Swim cap. No wet hair. Diving mask. See fish. Flippers. Big duck feet. Frisbee. Spin fly catch. Badminton. Hit birdie. Ping pong. Ping pong. Pool noodle. Float easy. Sleeping bag. Camp sleep. A tent. Camping house. Camping stove. Cookout. Marshmallow stick. S'mores. Light camp. Light camp. Hiking boots. Ready climb. Walking poles. Balance. Hiking backpack. Carry. Carry. Bug spray. Bug spray. No mosquito. Fire starter. Make fire. Multi-tool. So many. Paracord. Paracord. Super strong. GPS. Satellite finds. Walkie-talkie. Hello, over. Binoculars. See far. Signal mirror. Find me. Glow stick. Snap glow. Piano. Music keys. Violin.
sound. Drum. Drum. Boom, boom. Violin. Beautiful sound. Flute. Tweet, sweet. Trumpet. Da da da. Tambourine. Shake, jingle. Xylophone. Ding dong. Triangle. Ding pretty. Maracas. Shake, shake, shake. Recorder. Harmonica. Blues music. Ukulele. Tiny guitar. Bongo drums. Slap rhythm. Metronome. Keep beat. Music stand. Read notes. Tuning fork. Pitch. Microphone. Sing la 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 la. Megaphone. A loud voice. Sled. Way down. Fishing rod. Cast weight. Life jacket. Float sake. A paddle. Rowboat. An anchor. An anchor. Stop boat. A whistle. Tweet, listen. Stopwatch. Click time. A medal. Winner gold. Trophy. Champion, yay! Yoga mat. Stretch. Dumbbell. Strong muscles. Exercise ball. Bouncy. Resistance band. Stretch. Goggles. See underwater. Swim cap. Swim cap. No wet hair. Diving mask. See fish. Flippers. Big duck feet. Frisbee. Spin fly catch. Badminton. Hit birdie. Ping pong.
bag. Camp sleep. A tent. Camping house. Camping stove. Cookout. Marshmallow stick. S'mores. Light camp. Light camp. Hiking boots. Ready climb. Walking poles. Balance. Hiking backpack. Carry. Carry. Bug spray. Bug spray. No mosquito. Fire starter. Make fire. Multi-tool. So many. Paracord. Paracord. Super strong. GPS. Satellite finds. Walkie-talkie. Hello, over. Binoculars. See far. Signal mirror. Find me. Glow stick. Snap glow. Piano. Music keys. Violin. Beautiful sound. Drum. Drum. Boom, boom. Violin. Beautiful sound. Flute. Tweet, sweet. Trumpet. Da da da. Tambourine. Shake, jingle. Xylophone. Ding dong. Triangle. Ding pretty. Maracas. Shake, shake, shake. Recorder. Harmonica. Blues music. Ukulele. Tiny guitar. Bongo drums. Slap rhythm. Metronome. Keep beat. Music stand. Read notes. Tuning fork. Pitch. Microphone. Sing la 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 la. Megaphone. A loud voice.
weight. Life jacket. Float sake. A paddle. Rowboat. An anchor. An anchor. Stop boat. A whistle. Tweet, listen. Stopwatch. Click time. A medal. Winner gold. Trophy. Champion, yay! Yoga mat. Stretch. Dumbbell. Strong muscles. Exercise ball. Bouncy. Resistance band. Stretch. Goggles. See underwater. Swim cap. Swim cap. No wet hair. Diving mask. See fish. Flippers. Big duck feet. Frisbee. Spin fly catch. Badminton. Hit birdie. Ping pong. Ping pong. Pool noodle. Float easy. Sleeping bag. Camp sleep. A tent. Camping house. Camping stove. Cookout. Marshmallow stick. S'mores. Light camp. Light camp. Hiking boots. Ready climb. Walking poles. Balance. Hiking backpack. Carry. Carry. Bug spray. Bug spray. No mosquito. Fire starter. Make fire. Multi-tool. So many. Paracord. Paracord. Super strong. GPS. Satellite finds. Walkie-talkie. Hello, over. See far.
Boom, boom.